Sui thufim pawl lawrkhawm. Leitlun ih mi ṭihnung um bik cu mi beidong ol pawl hi an si. Mi hlawhtling si ding cun na cahnak rinsan loin na cah lonak kha ticak sawn aw. Mai duhdan vekin thil a ṭhat thei lo ruangih beidong mei hin siat sinsinnak a thlen sawn. Tuarnak tel lo cun hlawhtlinnak a um thei lo, ziangahtile harsatnak sungah Pathian tumtahmi a phum aw ṭheu. Tuihni ih na hlawhsamnak sungah thaisun ih na hlawhtlinnak ding a phum awk ruangah na tisualmi pawl kha kai hnget awla thil ṭha tuahnak ah a lo hruai ding. Thil thupi tham ah hlawhtlin na tum a si ahcun relsiatnak le donak ka tong ding ti ruat cia mai aw. Thil lo lam men ahcun mi an dokalh lo. Hmaimawh phurh neh zet ih a tuah ṭheu a si ahcun lungawinak ni cun a run pan ve leh mai ṭheu. Maimom cu zuang thei dingin thla a nei lo nain a mai thei tawkin a zuangzam ih zuang thei vekin thuphan parah inn a sak ve mai. Mai ti thei tawk ih tuah rero hi hlawhtlinnak hram a si. Mi hlawhtling pawl khi hlawhtling tlak ih harsatnak pahtlangtu an tam sawn. Mi hmuahhmuah beidong in an kir hnu ih fehsuak ngam hi hlawhtlinnak hram pakhat a si. Ngamnak, ralṭhatnak le taimaknak hi hlawhtlinnak sangka in onsaktu an si. Ziangtik khalah na zuam lo asile ziangtik khalah na hlawhtling dah lo ding. Mi hlawhtling ti kan sim ṭheumi pawl khi an thiltum thleng dualdo loin thinlung ruhseh zet ih tuah ṭheu pawl an si. Kan hlawhsam lai ih in nautattu pawl khi kan thuhla thei fiang biktu an si ih kan hlawhtlin hnu ahcun kan thu theihpitu ṭha bik ah an cang. Hlawhsamnak hi a hmang thiamtu ih hrangah cun hlawhtlinnak ih hramthoknak fang an si thei. Ziang kan tuahnak khalah theipatawp suahtu in hlawhtlinnak a thlenter. Vei tampi hlawhsam ih kan umnak hi kan hlawhtlin hnu ih kan thuanthu run timawitertu an si. Ziangvek harsatnak lak khal ih kan ṭuan ṭenṭo hi kan hlawhtlinnak a si. Na ti ding diktak na tuah ngah hlan ahcun hlawhsam vek ih na thei awk khalah riahsia hrih aw hlah. A caan hmanmi fel tak ih a hmangtu cun a nun fel takin a hmang a si. Leitlun ah a liam ciami caan leisal thei ding khop ih milian an um hrih lo. Minit tin hi ṭha zetin hmang awla nazi tin le ni tin hi na hmang ṭha hngal a si mai. Mi ropi cangsuak thei lo dingin nikhat ah nazi 15 lawng kan nei a si cuang lo, nazi 24 kan nei ve. A tikcu caan nazi 1 sung a lak men ih a cemraltertu cun nunnak ih sunlawinak a thei fiang hrih lo tinak a si. Leitlun ih mi thleidan a nei lotu cu Pathian le tikcu caan an si. Mizia timi cu nangmah lawng thim lak ih na umdan kha a si. Nuncan ziaza thawn a mil aw lomi mawinak cu rim nei lomi pangpar thawn a bang aw. Mi pakhat in nuam a timi hi mizia hniksaknak ṭha bik a si ṭheu. Nuncan ziaza cu thingkung vek a si ih hminṭhatnak cu a phenthlam vek khi a si. Mi pakhat ih mizia theih na duh asile thuneihnak pe aw. Pawlkomnak pakhat ih a ropi bikmi ruahsannak cu bulpak ciar ih nuncan ziaza hi a si. Lennak sun cu sun a si hrih lo, harhdamnak sun cu malte sun a si. Nuncan ziaza a siat cun ziangkim in sun a si. Mi zangzel pawl cu sangka khar ih kopza a her rero bangin an ihkhun parah an let aw rero men. Thaisun ih hnaṭuan ṭha hrang timtuahnak ṭha bik cu tuini ih hnaṭuan ṭha ṭuan ding hi a si. Minung cu beiseinak in kan nun in ticak. Cuih beiseinak nei lo hrangah cun thil hmuahhmuah hi hnaṭuan har hlir an si. Laicinnak ṭha midang thawn kan neih tik lawngah midang hrangah umze nei le man nei zet thil ṭuansuak theinak lamzin a ong aw ṭheu. A tawpnak ih nehtu cu lungthin taktak taktak ih teirialnak, tuarfainak, tumruhnak le a dikmi par ih din ngam ringring hi a si. Na ral neh dan ding lamzin ṭha bik cu mai rualpi ih canternak in a si. Nehnak timi cu mi va thah theinak thazaang ah si loin, thudik ṭan ruangih thihnak khal hmaton ngamnak parah a ṭhum aw aw. Nangmah rori in mi dungthlun dan na thiam lo ahcun midang pawl ih thlun dingmi hruaitu na si thei lo ding. Mipi ih thluak le lu cu hotu a si ih thluak le lu ih thil ṭha ruat in a ruangpi a simi mipi cu lamzin dik ih a hruai a si le ram le hnam a dingsuak thei. Hruaitu ṭuan ih midang tlin le tlin lo reltu ding ka si hnak cun keimah tlin lo thu hi midang in in relsak sawn hai sehla Pathian hmaiah thil ka ti sual mal deuh ding. Hotu cun a hmuhmi le a theihmi cu mipi in amah bangih pom thei ve dingin a zirh thiam, a sim thiam a ṭul. Nunau mawinak taktak cu an hmel ah si loin an pasal an upat le an thu ngainak hi an mawinak a si. Nu sakhuami an si ahcun an fate mi rethei ka hmu dah lo. Nupa kawp aw thiam ceng cun khawvel ih hlimnak sang bik an cen ngah ih kawp aw thiam lo cun lungngainak le hliamhma tuar in an san a liam.